Oh, idikke ayo, nollu. To nangan hi nang e? Mo nangan Titu Bhante. Titu, oh. Titu. Iye, to babo nam, ma nam ekkena guri ho, geram. Ba nangan olode Lokki Kumar Chakma, ma nangan olode Niyar Bala Chakma. Oh, te geram olode Hajasora Jora Bridge, 3 nong Kobagali Union, Diginala. Accha, accha. Oh. Te to ma bap do je agon, o? Ma bap agon Bhante. Accha, accha. Hi somossa siyan ho age? Mor somossa olode, mui gari accident onei oi. Hoi salot? Hoi, iye, 25 salot gari accident oyong, gari accident onei oi. Mor ekkene pressure borastan block oye. Te operation gocchong, tin bar operation gurinei guri, mo iyen ebo gom noi. Sej porjonto ei Chittagongor operation gurinei daktosse iyede, mane Chennai bele ja poribo mor. Mor do tenga puji onek horoj gocchong, ikke tenga puji olode Chennai jebar moto hono puribe nei ar. Te iye, hudu do operation gocchoj? Mui prothom Tangail operation gocchong. Tangail operation guri urai se poredi Dhaka decchong, doctor degeyong aro Dhaka, Dhaka doctor degei enei sara idu sara no pang. Te aro Chittagong ecchong, Chittagong enei te Chittagong idu operation gocchong dibar, dibar operation gurinei guri nei mor gom noi. Te ses porjonto Chittagong doctor hoyede iyat jebar, Chennai jebar ai, idu bele gom no obo ar Bangladeshot. Oh, Chennai mane, Chennai hidikke gurinei hi dhoronor poramorso di, hi gorana oi Chennaiot? Chennai gele mane idu mor je pressure borastan je block oi, idu operation gotte gotte. Te se pressure borastan block oi, se pressure borastan block no obatte olode vaccine no agede sidu, Chennai o idu. Te idu ole Bangladeshot se vaccine un nei. Te ikkine baddo oto, te hoyede Chennai jebar. Oh, to tor iye hidikke gurinei tui paikhana prosrab goroj, siyan ekkena ho? Prosrab pipe oni gorong ai indi. Oh, indi, siyan dega dole dole. E pipe oni prosrab gorong ni. Te paikhana ando, paikhana oi, pipe oni prosrab gorong ni ai. Oh. Tor boyos hodok oye? Boyos 32 bojor oyede Bhante. Oh, accha. Po ji mane hoibo tor? Mor po ibe dangor bo, aro ekko sigon age. Umile, umile sibe ai? Umile ibe molom mokko. Oh, accha, accha. Te ekko mane sikitse guribatte mane tomar mane hono sikke otto satto mane puri jiyegoi dia? Puri jiyegoi Bhante, ikke amar abar olode sikitse guribar moto hono hissu nei ar. Te jai hok, sroddhaban upasok upasika lok, tumi do tarar dugo hoda sunila, hidikke gurinei te accident onei mane hi dhoronor tar obosta oye. Te tara bibidho bhabe sikitse gurinei gom obatte chesta gocchon, onek otto bitto olode bey gurinei tara susto obatte prochesta gocchon. Tarporo Bangladeshot tarar sombhob noi. Te ikke olode Bangladeshot asole muloto idikke rogor sikitse nei hole sole, tobe Indiat olode ei sikitsan age, dole dale sikitse goron ebong sidikke operation gurinei susto oi ecchonnoi bilinei onek olode proman age. Te tar rokkan mui jebabe sunyong, te judi gom sikitse paide oi, Chennai otoba je hono ekkan gom hospitalot te judi gom sikitse paide oi, aja gorong te ei bedittun mukto oi paribo ebong sababik jibonot ferot ei pare. Senotte upasok upasikanor proti bishes olode onurot gorongor, te jarar samortho age tarare attik sohojogita dinedi otoba sot poramorso dinedi tumi tare bibidho prokare sahajjo sohojogita gurinei tare ekkan sababik jibon dan guriba bilinei mui bekkunottun olode ei kamona gorongor. Tomar sale ikkunu hono mane otto bitto mane nei ar, iye hono guribar, hissu nei ar, sikitse guribar. Bhante, sikitse guribar moto hissu nei ar ikkunu. Ja, tarar olode sikitse guribar moto mane sidikke hono iye satto nei ar, somortho nei ar. Te senottei mui bekkuno idu bar bar onurot olode gorongor, jate tumi tare attik sohojogita dinedi, mane tar jibonan dol sababik jibon dan guriba bilinei mui onurot gorongor. Te doctor-une hodok mane hoyon, iye guribatte, mane hoi tenga lagibo hoyon doctor-un? Doctor-une do bhante 5 lakh tenga sikke lagibak hoyonne ai. Oh, accha. Te ene sen nahi je sikke ole 5 lakh tengar moto horoj jai de ai. Horoj jai de ai. Horoj jai ene, siyan thik age. Muiyo onek hobor loyong. Te ene operation sombhoboto 3-4 lakh bidire oi pare. Te hintu hana dana soho olode 5 lakh tenga moto horoj jai. Te bohu manuj agon, bibido bhabe ottogun tara opobey goron. Se ottogun judi opobey no gurinei ikko gorib manjore othoba mane rogi manjore judi dan gurile, Buddho hoye sini kale dan oi. Te se bibido bhabe opobey no gurinei judi tarare arthik sohojogita dile, tarayo upokrito on ebong bektigoto bhabeyo bor ekkan punno sonchito oi. Te senottei bekkunore mane onurot bar bar, tumi tare je ja pare, mui number dim, bKash Nogod number di dim, te tara number bo jogajog number di dim, te siyot sohojogita guriba bilinei mui bekkunottun olode kamona gorongor. To, iye, tolle jogajog guribatte ikko jogajog number ho ai sale. Mor jogajog number bo olode 01883572760. Sibe to number bo? Ibe mo number bo, ibe olode Nogod bKash. Te sibe loi jogajog gorle pebo? Ibe loi jogajog gorle bhante hodo somoy net thai, hodo somoy net no thai, ama jora bridge-o si. Oh, accha, accha. Oi, mo number ekko add guri di tomi ai de. Ode bhante, sing guri di de bhante. Oi, thik age. Ode.